Hiyadahada gadansesgasguna. Ayisawa geana tsalak oziwonis ohni ozeha. Hiyadaha do uhiso tsagiluseha sgiya dansel. Yoze kohidigi. Sgwisda. Nahiyuzigeha unigo tsalganiwonisga. Sidanela dudollasa, dundollasa, niga dinyolaniwonisga tsalak. Konya zila. Unayehi gehoyedaha nole. Gageda dantadis gehoyedaha. Ayidigegadi, jegadige, anigano dudo. Gohi jigesa, jiyola jigesa. Niga jojiwonisga tsalak. Kohiya jiklasginus. Diniyola yaniwoni. Unayehi gehoyedaha. Ayino gadanatesa geha lano yoseka yidogadehione. Asena oginasa deha sguzalak gawoni yisti zidawadelgwa ayi. Doyino yadantelan, utsgwiya yadantelan, kohiyai. Dandelgwa akagelisgo onjana diniyol jagilisajik dawadatina. Lala talskolana deti jigesa. Dohiyu awanilaskanana chatadahask. Le yaniwoni diniyol geliha. Uloinga jiweseha ojalanala. Degalsanele, gohusni gadanela nigehes. Ulihi nao hislana deti jigesa nao dohiyo ulsged igalsas hinana alsahasginas igiwonihis ojadiho nao. Sginu yel awlaniga nelaga jisdeldi hinana. Hisudalegla deti jigeha ogalenaha. Neloduna yijundetiya yo yutsdotyunduli junadelgwasti. Sginana nigadyan ohwela, sgin nao galgwogla iga dotsuyesga dinadelgwask. Agayi jigeha nahguja dotsuyesga. Hale sudetiya yudal janleniha. Hian nao jadetiyi nao sudalina yudal anilenihes anija dinadelgwas. Nao nah dekana sula ojiya es. Agayi aniluk nole talina anadelgwas. Joina anadelgwas nao ugo aniwonisgo. Nahginen nao dinadelgwas. Junisgwadiden geho nao. Ulihiwiga anadelgwasgo nahiyu. Jalagihawiga aniwonisgo. Hilask dudale dudola, jalak dandehyohask, jundelgwasti ao dandehyohasko, diniyol junsti ao dandehyohasko. Iga ost geliho atago aniwoniha diniyol. Stai dogilas dandeho dojehyohaska. Undulisk undelgwasti. Sgina gelisko yoho. Niga yundelgwa. Ustinihsti nigesan kaliwo. Doyuhno sginulsan tla osiyik idizarakno ni tlano kalo do jalakigak. Kalo gawonis nigesanyi. Askano idatsahi ale askanusto awdanto ai. Igi yosehti nigesan kali doyu gawonis jalakigesa ale jalakadantel adantehtigesan. Utugawa igohi aneha anijalak. Kilo gawonis ges. Sgina dandelgwa geliho. Sgina niwonis geses. Sgina geliho unasno junukdotno unas dundatina junehyohti jalak. Sgina utug awaha. Niga Asgana nisidaneli tsidandelsgwa tsunehiyoti dundatinaa. Ulsgeden tsalak gawonihist. Uwodu unelna igihnela tsalak.